Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab saum cua no. Hmo no kuv kuj tau zeem tau lub sij hawm los ntsib nej cov phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab saum cua, twb vim yog muaj ib tug tij laug lub npe hu ua Kwm no nyob rau sab teb chaws Nyab Laj. Nws kuj tau xa nws lub meej mom tuaj rau kuv kom kuv pab muab tshab tawm nyob rau saum huab saum cua. Yog tias ib tsoom me kwv tij phooj ywg sawv daws nej thov caw nej nkag los nrog kuv mloog zaj xov xwm no, kuv yuav muab tug tij laug no lub meej mom thaum pib mus txog thaum xaus piav rau peb tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws tau mloog los ua ke lom zem nyob rau lub sij hawm saum huab saum cua no. Yog li ntawd nyob rau hnub 29 lub 10 hlis xyoo 2014 no, tug tij laug no tau nrog ib pab tub hluas los sis yog cov laib xwb mus yaum ua si nyob rau lub sij hawm ntawd. Ces tus tij laug no kuj tau nrog cov tub hluas no mus yaum ua si taib li ntawm lawv lub zos li 40 kais xus, kuj tau mus pom tau mus paub ib tug hluas nkauj hnub nyoog nyob li qhov 13 txog 14 xyoos ntawd xwb, ho li nyob li ntawm tus tij laug no hnub nyoog lub sij hawm ntawd, tus tij laug no hnub nyoog nyob li qhov 15 txog 16 xyoos. Ces tus hluas nkauj thiab tus tij laug no kuj tau ua phooj ywg zoo. Nyob li hmo tom qab ces lawv thiaj li rov qab los tsev, thiaj li nyob li hmo thwv peb ces lawv thiaj li tau rov qab mus. Ces lawv thiaj li tau rov qab mus txog ntawm tus hluas nkauj no lub tsev, ces tus tij laug no ho tau mus nrog tus hluas nkauj no lawv zaum ua ke nyob ua ib pawg ntawm tus hluas nkauj no lawv lub mos kauj. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd, tus tij laug no cov phooj ywg no, phooj ywg laib no thiaj li tau tawm rooj mus yaum ua si pom muaj hluas nkauj thaj. Lawv thiaj li tau tawm rooj mus, lawv thiaj li ntsib tau lawv tus hluas nkauj no lawv tus txiv hlob cov tub los sis tus tub nyob rau tom taug kev. Ces tus tij laug no cov phooj ywg lawv thiaj li tau muab tus tub no ntaus sab heev. Ces lawv thiaj li tau khiav rov qab los nyob rau tom tus tij laug no, ces lawv thiaj li tau hais rau tus tij laug hais tias peb mus tsev sai sai tau. Nyob rau lub sij hawm ntawd tus tij laug no nws kuj tsis paub dab tsi, nws kuj tsuas yog hais tias tos me pliag peb mam li mus, muaj dab tsi cas nej yuav ua luaj. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces tus tij laug kuj hais ib tau lo lus li ntawd. Ces ntawm cov phooj ywg no kuj tau hais tias kom mus tsev, muaj txog tsev rau muaj dab tsi peb mam tham qhia pub rau koj mloog. Yog li ntawd tus tij laug no thiaj li tau tawm rooj nrog cov phooj ywg no tau los mus tsev, kuj tau hais rau tus hluas nkauj ib los hais tias koj nyob, kuv mus kaj ntug kuv mam li tuaj. Yog li ntawd tus tij laug no thiaj li tau nrog cov phooj ywg laib no khiav los mus tsev, ces txog tom tsev, los tsis tau txog tsev xwb los txog tom taug kev, ces tus tij laug no nws kuj yeej tsis paub dab tsi, twb vim yog hais tias nyob li ntawm tus hluas nkauj no thiab ntawm tus tij laug no kuj sib daj sib deev tau ntev hnub tau ntev hmo los lawm, kuj sib paub tau nyob li qhov 10 ntau hnub txog 20 ntau hnub no lawm. Ces nkawd kuj sib nyiam thiab kuj sib daj sib deev tsis paub pes tsawg zaug los lawm. Tiam sis ntawm tus hluas nkauj no tsuas yog ib tug hluas nkauj uas ntxias neeg xwb, ho ntawm tus hluas nraug no, tus tij laug Nom Kwm no nws kuj yog ib tug neeg dawb neeg huv. Lawv kuj tau los txog tom taug kev yuav luag txog tsev, lawv kuj tau los ntog tsheb ib cuam loj heev, kuj tau raug lawv ib tsoom neeg kwv tij phooj ywg sawv daws nyob rau lub sij hawm ntawd lawv kuj tau raug sab kawg nkaus li. Lawv thiaj li tau tsa tau tsheb, lawv thiaj li mam li los tsev. Nyob rau yav tag kis ces tus hluas nkauj no kuj tau hu xov tooj tuaj rau tus tij laug Kwm no hais tias kom ib chim tsaus ntuj es nej rov qab tuaj, kuv nco koj heev. Yog li ntawd tus tij laug Kwm no nyob rau lub yav tsaus ntuj lub sij hawm ntawd, tus tij laug no kuj thiaj li tau rov qab hais rau cov phooj ywg kom lawv rov qab mus yaum ua si nyob rau lub zos ntawd. Thaum lub sij hawm uas yav tsaus ntuj ntawd tus tij laug no tau yaum cov phooj ywg no lawv tau mus yaum ua si nyob rau lub sij hawm ntawd thiab nyob rau hmo lawv mus xub thawj lub zos ntawd. Yog li ntawd hmo ntawd lawv thiaj li tau rov qab mus txog ntawm lub zos ntawm tus hluas nkauj no. Tus tij laug no, Kwm no, nws thiaj li tau mus nrog tus hluas nkauj no nyob tham pem ua si. Nyob li qhov 9 moos 10 moos ntawd ib tag hmo ntawd, ces tus phooj ywg no cov phooj ywg no kuj tau tawm rooj mus yaum ua si saib puas muaj hluas nkauj tshaj. Yog li ntawd lawv thiaj li tau tawm rooj mus txog tom tog kev, ces lawv kuj tau mus ntsib tau ib pab tub hluas, lawv kuj sib ntaus tau ib cuam loj heev, kuj raug lawv sab heev. Lawv thiaj tau dhia los txog ntawm tus tij laug Kwm no kom lawv los tsev sai sai tau nyob rau thaum lub sij hawm qhov 9 moos 10 moos ntawd ib tag hmo ntawd. Ces lawv thiaj li tau khiav los tsev los txog tom tog kev ces kuj li tau los raug txhom nyob rau tom tog kev. Twb vim yog tus hluas nkauj no nws hu xov tooj rau nom lossis tau hu xov tooj rau ras npluaj kom ras npluaj tuaj txhom lawv. Ces cov ras npluaj no kuj nyob tsis deb tsis ze li ntawm ib thaj tsam li qhov 1 kais xuv txog 2 kais xuv ntawd xwb. Ces tus hluas nkauj no thiaj li tau hu xov tooj li ntawd nyob rau ntawm cov ras npluaj, ces lawv thiaj tau hnov thiaj li tau txais tau, ces lawv thiaj li tuaj nyob tom tog kev txhom tau tus tij laug no thiab cov phooj ywg no nyob rau tog kev. Lawv thiaj li muab khuav mus rau pem muaj ib lub tsev lawv hais tias yog tsev xav no. Ces lawv thiaj li tau muab lawv cov kwv tij phooj ywg sawv daws no tau mus nyob ua ke pw ib hmos nyob rau pem lub tsev xav. Nyob rau yav sawv ntxov hnub 30 lub 10 hli xyoo 2014 no, tus tij laug no thiab cov phooj ywg no lawv thiaj li tau ua ntaub ntawv rau hauv xav. Txog thaum kawg ces tus tij laug no thiaj li tsis tau dim, ho cov phooj ywg laib no thiaj li tau dim xwb. Twb vim yog nyob rau ntawm tus hluas nkauj no nws kuj yog ib tug hluas nkauj uas zoo nkauj thiab ntxim nyiam heev, twb vim yog nws lub siab tsis ncaj nws tau piav rau nws niam nws txiv thiab rau cov kwv tij phooj ywg sawv daws lossis cov txheeb ze nws kuj tau piav rau lawv hais tias tus tij laug no tau muab kuv yuam tag lawm, tau kuv lub cev tag lawm ces kuv yuav tsis zoo siab rau nws li. Nyob rau lub sij hawm ntawd tus hluas nkauj no nws niam nws txiv lossis nws cov kwv cov tij sawv daws thiaj li tau hnov lo lus nyob rau ntawm tus hluas nkauj no tau hais li no tuaj. Ces lawv kuj yeej tsis zoo siab rau tus hluas nraug lossis tus tij laug no, lawv kuj tau muab tus tij laug no coj mus nyob kev txhaum. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm ntawd tus tij laug no kuj tau mus nyob kev txhaum, kuj yeej tsis zoo siab. Nyob rau hnub xiab xya lub 11 hlis xyoo 2014 no, tus tij laug no thiaj li tau xwm nyob rau hauv tòa án. Hauv tòa án thiab hauv viện kiểm sát lawv thiaj li tau hu rau hauv vaj tse kom tus hluas nkauj no thiab uas tus tij laug no nws niam nws txiv cov txheeb ze sawv daws tuaj kom txhwb kom txhua es hnub ntawd yuav yog hnub zoo, yuav yog hnub xwm tus tij laug no mus nyob kev txhaum. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm ntawd ces tus tij laug no kuj tau xwm mus nyob li qhov tsib xyoos ntawd. Muaj txoj hmoo tus tij laug no kuj mus nyob tau li qhov peb lub xyoos xwb, tus tij laug no kuj rov qab tau los txog vaj txog tsev. Lub sij hawm thaum tus tij laug no rov los txog vaj txog tsev, tus tij laug no tau los pom tus hluas nkauj no nyob rau tom tog kev. Lub sij hawm ntawd tus tij laug no nws kuj tsis tau los mus txog tim tsev, kuj tsis paub hais tias hauv vaj hauv tsev yuav zoo li cas vim tias ncaim hauv vaj hauv tsev mus tau ntev xyoo, tau ntev niaj ntev xyoo lawm, kuj tsis paub hauv vaj hauv tsev ua dab tsi. Tiam sis nyob rau lub sij hawm thaum tus tij laug no tau los txog ntawm tog kev yuav los txog rau ntawm lawv lub zos uas tus hluas nkauj no lub zos, ces tus tij laug no kuj tau los ntsib tus hluas nkauj no saib nyuj lossis saib twm nyob rau tom tog kev. Ces tus tij laug no thiaj li tau poob lub kua muag rau nws, kuj thiaj yeej tsis xav ntsia tsis xav hais lus rau nws. Tiam sis tus hluas nkauj no thiaj li tau kauv lub kaus los hais rau tus tij laug no ib lo lus hais tias, tij laug a, cia kuv thov txim os, twb vim yog kuv ua li no rau koj los twb vim yog kuv peb tug txiv hlob tug tub no es koj cov phooj ywg muab lawv ntaus. tes sab sab lawv kawg nkaus li, lawv tsis pom qab yuav hais li cas rau kuv, tes lawv thiaj tias kom kuv hu xov tooj rau nej, tes kuv thiaj li, lawv muab tau 500 txheeb rau kuv kom kuv ntxias koj mus nyob kev txhaum no. Kuv txog thaum kawg kuv tsis pom qab yuav ua li cas, kuv thiaj li ntxias koj, thiaj li tau ntxias koj mus nyob kev txhaum thaum koj zam lub txim pub rau kuv. Yog li ntawd tus hluas nraug no kuj tsis pom qab yuav hais li cas, kuj tsis pom qab teb li cas rau tus hluas nkauj no. Tus hluas nraug no tau muab tus hluas nkauj no ntaus ib tag ncuav uas zaum kawg ntawm txoj kev chim, txoj kev daws tau kev nyuaj siab, tiam sis yeej daws tsis tau tus tij laug lossis tus hluas nraug no qhov kev nyuaj siab, qhov kev txom nyem mus dhau los li. Tsis zoo tus tij laug no lub siab kiag li. Nyob rau lub sij hawm ntawd tus tij laug no ntsia tsis taus tus hluas nkauj no, tus tij laug no kuj thiaj li tau dhia khiav los mus tsev lawm. Lub sij hawm ntawd tus tij laug los mus txog tsev, los txog tom vaj txog tsev, tom vaj txog tsev ces poj niam me nyuam los kuj tsis tau muaj, ces niam thiab txiv los mus ua liaj ua teb tsis tau los. Ces tus tij laug no los txog lub vaj lub tsev kuj txom nyem heev, ces zoo li thaum uas tus tij laug no tseem nrog niam thiab nrog txiv nyob ua ke xwb. Ces ua rau tus tij laug no tau poob lub kua muag twj ywm. Yog li ntawd tus tij laug no nws zaj xov xwm uas txom nyem no nws thiaj li tau muab tham tuaj pub qhia rau kuv kom kuv pab muab tham qhia rau peb tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab saum cua no tau nrog hnov thiab tau nrog pom nrog paub hais tias tus tij laug no yog ib tug neeg coj ncaj, yog neeg siab zoo, neeg coj ncaj zoo li cas. Yog li ntawd, kuv thov caw ib tsoom me kwv tij phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab saum cua, yog hais tias leej twg tau hnov kuv zaj xov xwm uas kuv piav txog uas tus tij laug Kwm no lub neej los pub rau peb cov kwv tij phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab saum cua no tau los mloog ua ke tag lawm no ces kuv thov caw ib tsoom me kwv tij phooj ywg sawv daws noj qab nyob zoo mus lawm yav tom ntej, mam sib ntsib dua ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws sau npe Zeb Phaj.